ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserya tayo ita alawas anapauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Simmangpad ka maggayaman anagga po iti pagadalan, manong. Una din ko, ayan ka din ni nanang, awan mat dito'y balay. Napan siguro iti ayan ti basit aminulaan nyo iti nateng. Di mo ka dinadanon di simmangpad ka, nagapo di pagadalan? Saan mo't manong? Agluto ka nga rudan, tasurutak ni nanang. Amangan no napan nagsibog iti mula iti basit agar din tayo. Wan manong. Nakaluto ako ni Tinapoy. Sige, tama pa anak iji ayan ni nanang. Kain imbag na pailaang, napanmanan iji garden. Ibagak tumat ka ni Manong Mike asumurot intun sumangpet. Wan, tapagawidak ni nanang. Amangan no mapasublian kat mabignat. Nanang, apay nga imay kayo, kat dabit kayo pa'y anagimbag. Agawid kayo, tasyak ti agsibog. Naimbaganak mutten anak ko, kabailakon. Saan, nanang? Amangan no mapasublian kayo. Kasta tinararamid day ditatang. Iso na sa papimusay. Danag mo lakit din ay anak. Sa anak mutten nga gurigor. Basta agawid kayo, nanang. San abale? Taumay dito ni Mike, apaman ang makasangpat. Alang nga rod, tay naklabaan dagiti uniformeyo. Saan kayong aglaban, nanang? Maibabad kayo manan. Anya lang harudan ngay, agtugawak ka dilatan. Agtrabaho kayong to, intunan anay tiin nanayo. Tanggadan nyo pa'y matati panagsaksit yo. Apay anala daw ka asim mangpat? May sakadag iti naglinis iti pagadalan, manong. Nasabat ko mat ni nanang. Naggapo ka no ditoy. Pinagawid ko, tamangan no mapasublian. Di da aywanan ti bagida, kat kanayon dalang arudan nga agsakit. Apay nga ta marigrigat tayo, manong. Dahil tamot ti damdamagak iti bagik. Nukas dyan nga agmay may saak. Agbaliw tupay nga ta ti kasasaad tayo iti biyag, manong. Adda kada tayo dahi ta, ading ko. No aggagat ka nagsalukag tayo, barang makalungaw tayon to. Apay agtutungtong kayo dita soli. Katado pa'y dagiti karton dito nga itulod yung ijayan tilugan. Napaning jilugan, boss. Urayan mi agsubli. Apay nga urayan yung pa'y laang. Ipan yun ijay dagiti karton tapno jay lamang ikargan no sumangpot man ang jilugan. Wen, boss. Mapan kami. Dayta katimadi kada kayo at trabahador. No awanan ti pos ang agbantay kasla kayo makabolos ang marabutit. Ibagam kadagiti kakadwam, tagunay kayo. Wen, boss. Mapan kami. Sayang ti may susweldo kada kayo. No kasta ti aramid yo. San kakadiunay anaunget kadagiti trabahador? Di mo kadi makita nga awan payagbayag at trabahador ta dito'y faktorya ti chichirya. Sadot dagiti a trabahador isong agpapanaw da. Nababala nga ro din ti pasweldom. Naunget ka pa'y. Jakit din agunget no makitak ida nga agtutungtong. Kita, pimanaw dagiti lalaki. Babae pa yan ti parabunag kadagiti karton. Ingkagbiro kiti lalaki ang nagagat. Dinalay nga gawit iti nadagsan. Tapno saan alugi ti maitangdan kenkwana. Ay, sige. Mapanak man iti ayan dagiti aggargarden. Ta sigurado ang makaawit dagiti iti nadagsan. Wad, may mayat dagiti naruam iti riga. Tapno di da pumanaw adagos. Nagagat nga agpaiso dagiti napanglaw. Nairwam da iti rigat. Nakasusuon ka manan iti timba ang mapan agsibog ijay garden. Ay, anya ngay nga manang. Kasapulan dagiti anak ko nga agad adal ti kwarta. Ay, pero bilang arudan arigat mo. Pagsardengam ida, taisudat agsibog. Kasano da ngay alomong aw no agsardeng da nga agadal.
Awan mo't lang te aramaten da nga agtuloy iti kolehyo. Aging kabalak. Isakad ko ida. Kita man dagiti anak ko. Nagsardang da. Tawan mo't lang aramaten da nga agtuloy nga agadal. Nalalaing dagiti anak ko. Sayang mat ano pagsardangag ida manang. Ay na parparigatam laang tabagim. Inton na idalit ka. Ad-addan tirigat yo. Sapay la kumaata saan? Anya asapay ko matasaan. Awan papananan no kastalaang ti panagtrabahom. Kita anak ah. Dagiti anak ko tagtrabaho ija garden. Iso asa anak unay amarigatan. Nakarubwat ka mat. Papanam. Adamiting atarayak. Saan ka di amagnakay ti ayan dagiti aggargarden? Wen, lumabas sa kijay. No da oras mo, agdamag ka ijay, no da mayat nga umay agtrabaho iti faktorya. Deta talaga ti panggap ko. Apaman amalpas ti meeting ko, mapana kijay. Dagiti ubing pay alalaki, tapno nalakadalaang nga isurok. No nataangan, nareklamo dagijay, kan sa pulon da tinangina at angdan. Tingamin kayat mo kat makalaka ka. Di mo kayat ti agparanod. Tapay ko mga iparanod ko tinagbanugak. Naglalainganan ngay dagita marigrigan. Mabalin samot na naburasan dagiti lubyas, manong. Agburas tayo. No adda maburas tayo, itulod ko ijay kalsada, tainak ilako. Awan ngamin bagas tayo. Kasapulak pa iti kwarta, manong. Paggatang ko iti project mi. Uray siyak nga rod. Kasapulak mat. Uray ni Josie. Adda kanumat babayadan na. Nagrigat lakit din ti biyag tayo, manong. Naday lako tayo. Masapul ngayon anay tayo ti mapaglakwan tayo. Tapno makagatang tayo ti masapsapul iti kusina. Kanidya pagadalan. Aganos tayo laang, ading ko. Saan tayo mat siguro nga agnanayon na kastoy? Agburas takit din, tapno makaadota. Narunot samot tanda ito isa ako pagkargaan ta, manong. Amang ano mapisang. Saan na bale? Iremedyo ka. Galuta kun ano iso. Saan ka diya kababain? Nurot-rot ti sakwa pang isakuam kadagiti ilakom? Saan mo't adyay sako ti ilakok? Diyay mo't linaon na. Nagpangit ti sako. Ngamno kitaan ti linaon na. Nagpipintas gaya manatang. Ne, pinunumot ti sako anak ko. Nadagsan Kabaalak, nanang. Isalog kun, tainak ilako. Ay, pasensya kan anak ko. Sikan ti mapanagla ko, tadyak mat makaawit iti nadagsan. Isungarod nga addaak para awit. Alwadam iti dalan anak ko. Nadagsan ti awit mo. May mayat sa umay kayo, nanang. No maitulod ko iti ayan tilugan, da kayon ti mapan mangilako iti tsindaan. Tatulungak pa ni Mike iti kerden. Alangarod anak ko, tagpalasak pa'y biit. Dagtutubo di tayo iti kalsada. Nakaawit iti dakkel arutrutas ako. Dayjay, hindi sunan iti kita. Sarda nga kaman. Barok. Anya ka di day taawit mo? Natang, sir. Ipaninanang ko iti tsindaan. Gumatang kayo kadi, sir. Sana kagumatang iti nateng. At dalayawis ko ken ka trabaho no kayat mo. Trabaho, sir? Agad adalakmat? No kayat mo, agadal kalata. Nga magtrabaho ka kada kami into nagretira ka. Mabalin mo mati agtrabaho iti aldaw, kada glasi ka iti malam. Adda ka di kasta, sir. Adda dito yung syudad ti kasta. Ambom ka dito faktorya ti chichirya dito yung syudad. Kukuwak da jay. Anya ka di ti trabaho kajay, sir. Agibunag ka kadag iti produkto.
Madasag sa titrabaho nga ibagbagan ni Mr. Cruz, nanang. Kabailam nga ta, anak. Saan ko mamay sakripisyo ti panagadal mo? Kuna namat mabalin ko kano ti agadal, no agritira at iti malam. Padasam Ngamnosan mo akabailan. Di agawid kan dito'y away kat ituloy mo ti panagadal mo. Nanang, barang makatulong ti sweldo kadagiti kakabsat ko. Basta iunay-unay ko asan niyo abaybay ang ti panagadal yo Dayta ti kapatgan amagunod tapno nasaya at ti masakbayan. Ikarik, nanang. Saan ko abaybay ang ti panagadal ko? Kaano ka nga rod amapan? Inakpay kasaritan ni Mr. Cruz, nanang. Noon niya ti kunana. Inakagpakadakan ni maestra, ta umalis ak ijay syudad. Adakan ka dayta anak ko. Mabalin mo lata ti agsubli ditoy, no madi ijay syudan. Ada kadimot lang nakitam amabalin a parabunag iti kinarton at chichirya. Adda, imbagak nga umay dito faktorya no interesado. Ay nga estudyante met. Ha? Kasano nga rod ang makatrabaho no estudyante? Ay sus, di mo man inusar ta utak mo. Ang mga nusadot pay, kat saan ang makaawit iti nadagsan. Nakita kiti ti kalsada ang nakaawit iti nakalasako ang napuno iti natin. Ha? Kasta ka di? Ang kunamot nga estudyante? Imbagak nga gadal iti malam. Agtrabaho ka data iti agsapa. Adamot pang malam dito ya pagadalan. Agyan kadimot iti quarters na iti trabahador. Kanya pa ingay. Alangan nga ginawid iti rinabi katagad-adal kat nga rod. Apay, awan lat sabalin ang nakitam, asaan aday ta nga estudyante. Apay nga dupay laang dagiti karton ditoy. Saan pa'y mo't anapon no jay lugan nga agi-deliver iti chichirya? San asimrag dagiti kakaduak, bus? Nagikatdan sa kanong. Ha? Apay ang nagikat da? Kasanon nga'y dagiti mai-deliver a produkto? Mabayag pa'y ang mabunag ko dagitoy, bus. Awan mo't nga minon dagiti kakaduak. Ay, unay han. Naladaw laang ti sweldo da, di dan simrag. Ha? Isungag na nayod da na panglaw, tasadot damot ngamin. Aday malisan da, boss. May mayat ka nung kandakdakal ti sweldo. Anya dakdakal? Mamati ka mo't dita. Day tamad ti kunada, boss. Aganos tayong agtitinulong anak ko. Napanmat nagtrabaho ni Manong yo kabayatan nga agad-adal. Tuladak mati kinagagat ni Manong, nanang. Oray siyak mga trabaho mo, ti trabaho, iti unag ti balay. Lulakit di agtitinulong tayo. Saan nga agnanayon ti kinapanglaw tayo. Ikagumaak mo ti makaadal, nanang. Day talaan ti pamuspusan tapno makalungaw ti tao. No agsalukag, agbiag. Ngamno sadot, awan lat amokon. Basit mo't ngamin ti garden tayo, nanang. Apay analawa ti garden daan ti Dina. E dito tabasit kada tayo, nanang. Ada nga minsigod agarden ti asawa na, anak. Datayo kat awan nalawa agarden day di tatang nyo. No kumasaan anasapa apimusay ni tatang? Saan siguro akas to'y tirigat tayo? Si kakaditi imbaga ni Mr. Cruz nga umay ag-apply dito faktorya. Siguro madam. Anya siguro? Wano saan ti kayat ko amangag. Idi nakita nak ni Sir ijay igid ti kalsada. Tinamag na. No kayat ko kano ti agtrabaho ditoy, madam. Isu nga imbayak. Kunam kanumot nga ag-eskwela kay ti malam. Kasano ngayon ti panagtrabaho? No kayat yu ang masapak asumrag, tapno masapak mat arungwar, mabalin mat, madam. Basta makumpletong lakit diti 8 nga oras iti agmalam, sakbay nga agretira ka. Awan parikot, madam. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak.
Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti napalabas, marigriga ti pamilya ni Tom. May sa abalo ti inana, kat adadwa kakabsat na. Numampay na panglawda, nagagat ken nasaat nga agadal dagiti agkakabsat. Idi nagkita da Tom ken Mr. Cruz nga akin ko ay ti may sa paktorya. Inawis ni Mr. Cruz nga agtrabaho iti paktorya. Napan nga rod ti baro, kat ti asawa ni Mr. Cruz, tinakasarita na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No kayat yu akit, masapak asumrek, tapno masapak pa'y arumwar, mabalin ka di, madam? Basta makumpletong lakit diti 8 nga oras iti agmalem, sakbay nga agritira ka. Awan parikot, madam. Masapak nga umay agtrabaho. Diyak kaya tinabuntog at trabahador. Masapol anapartak na agtrabaho, kan saan asadot. Namnamaan niyo, boss. Saan nakasadot? Para makita nupundot ako na masaan ka asadot. Sige, magrugi ka nga rudan. Agyaman boss. Agam sakbay na, ayabak ni Janet, tay suro na kan katipagyanan nyo at trabahador, kan ti agbalin at trabahom. Agpada kayo kan ni Janet iti trabaho. Si kagayam ti kabarbaro akadwak dito'y, ngagibunag iti kinarton at ichirya. Nabayag ka ka din dito'y? Medyo. Ay, anya din nadamag ko. Nangag ko ako nanibos nga gadal ka kanumot. Estudyante ka ka di? Wan, saan ka ka di nga estudyante? Ubing ka pa'y mat? Manipod simragak dito'y. Nagsardeng akong anagadal. Siyak, kat nagtulag kami ang masapak asumrek, tapno masapak mat nga agritira. Tapay ang masapa ka nga gritira. Sumrekak iti pagadalan. Ha? Naggagat ka matin kasta. Uray si ka, mabalin mo mat ti agadal, tapno sumaya at ti Masakbayam. Nagpartak ka na nang ibunag kadagiti kinarto na produkto. Napuno adagos ti dakilalugan. Nalakalaang matatrabaho, sir? Sana ka nagkamalian ang alaken ka kas trabahador ko. Bayam, tawagak ti kumpare ka maestro iti pagadalan yo. Tapno makastre ka adagos nga awan ti adu asapulen daken ka. Agyaman ako unay, sir. Nasingpet da dya kumparek, managkulong kadagiti naanos, ken nasaet nga gadal. Ay na, dakkel nga utang ko kada kayo no kasta, sir. Basta agsingsingpet ka, ken naggaggaget ka ditoy, ha? Namnamaan nyo, sir. Saan ka kadi amarigatan iti kasta? Ang trabaho iti bigat. Kun agadal ka iti malam. No panunutam anarigat, talaga anarigat. Ngam no panunutam analaka, saan ka marigatan? Kadagiti amin ang nagtrabaho dito'y paktorya. Si kalang ti agadal iti malam. No kayat mo, padasam mat. Mabalin ka diti kasta. Si kamot lang ti mairanod no makaadal ka. Di mo ka di kayat, nga iti Masakbayan, kat may sakan to amabigbigbig. Kayat ko nung awan mo ti aramaten a kwarta. Ti sweldom, inutam, ta iso ti aramatam. Bilibakan ka. Bayam, panunutak anaimbag, no agadalak. Kaslamayat samat ngagpaiso. San asayang ti pagbanlugam, no agadal kamat. Jakmutan makikita ni Manong yu akadwayo ang magmagna dito'y dalan. Napanagtrabaho iti syudad, auntie.
May mayat pa'y ti agtrabaho ngam ti agadal. Tapno saan unay mat amarigatan ni nanang yu. Tulungan mi ni nanang mi, auntie. Nulakat makaturpos kayo iti high school. Mabalinan. Isu ka di nga awan ti pinagtuloy yu iti kolehiyo, auntie. Nalawa mo ti garden yu. Isu nga rod asaanan ang nagtuloy dagiti anak ko. Tapno isu dati mangubra iti garden. Sa balimot kininanang, auntie. Kaya't na nga agadal kami. Ambisyo sakit di ati inayo. Ikarigatan na aton uyan, tipulos adi namot magawat. Imbag tanagsabat ta dito'y dalan. Adda pa ay ayam di tanatayan. Mangtad ka pa'y mankit di ti pagay ayam ko. Anya nga ay ayam dayta, ta dumawat ka pa'y kanyak manang. Unay kalakit din aya. Kwarta apakisugal ko ti kayat ko asawan. Na, pangalaak nga ititid ko kan ka. Saan ko adawatan? Utangag. Nasalsaliwan-wan ti biyag mo nga may tisyak, manang. Awan kwartak. Saan ka di ngagsusweldo ni Tom? Tada trabaho na? Ar-aramatan na nga agadal ti sweldo na, manang. Adamat sang kabasit nga ititid na kadagiti addi na. Mabalin ayamat ti agtrabaho nga agadal. Ay, imot kakit di Saan kumat adaw-dawatan ti alaak kumakan ka? Bayadak tumatlaang, angam dinakit din pa utangan. Manong, naibusan ti pad paper ko. Adapay gatangag a project mi. Mapantay jay garden. Inta kitain no at dapay mabalin na burasa na bunga ti lubyas. Intangarod, Manong. Adan sama na rikrik naan ni nanang. Adda nga miniti kwarto na. Amang ano na bannog. Sa nabali tawan mat klase ta ita. Agburas ta itinatang, tain ta isursor. Wen, Manong. Tapno makagatang akmat iti papel. Kan project ko. Ay gayam. Kumusta nga tamot tan ni Manong? Kabailan na nga tatag trabaho. Katagad-adal pa'y. Nagagat day jay amanong ta. Sapay ko ma. Tadumteng to ti aldaw asa nakastoy ti kinapanglaw tayo. Makalungaw tayon tumitlaang, Manong. Apay nga taakas to'y ti marikriknak no makitak ni Janet. Anya nga tati kayat asawan da ito'y. Payaming-mingmingan na. Adda ka dirugit itirupang ka. Ha? Awan mat. Nakapagpanunod ka din. No agtuloy ka matla ang agadal. Kaslangarod kayat ko apadason. Apay adi mo padasan. Nasaya at matdagiti manursuro iti pagadalan anastrikak. Mawarin ka di akaduan na. Ay katwan day talagayam. Basta si ka. Mabalin amin. Padasak man matno ka ba ulak? Awan mati inayo akadwayo ita dito garden nyo. Nabannog siguro, auntie. Agmay-may sa ngamin anang sibog kadagiti ka imulmula anatang. Tanag-eskwela kami mat. Pudno ka diti imbagana nga agad-adal ni Tom? Pudno, auntie. Agtrabaho iti bigat, agadal iti malam. Ambisyoso kayo talaga? Agpapada kayo amin. Dakas ka diti agarapaap, auntie. Nulakat ka ba alam, mabalin siguro. Angam nupulos, adi mo mat ka ba alam. Dayjay tay kunada nga ambisyosa. Agtagtagain ap anak kariing. Kasta kayo nga agiina. Apay ka di akas lama di ti aldaw mo, anak ko. Apay ka dakas dyan ni Auntie Dina, nanang. Nakita na kami ngamin iti garden. Anya ka di tinaramid ni manang. Adda ka di manen madi nga imbagana. Imbagana nga ambisyosa tayo ka no? Saan adakas ti agambisyon? No lakit di saan ka nga agaramid iti madi iti padam a tao. Mas daawak lang amin no apay akas dyan na. Saan nyo latan nga italtalag? Saan nyo apakpakitaan iti madi?
Ti ubing ana respeto, saan abaybayan ti apo. Uy, nanang, tungpalan mi ti biling nyo. Adda ka di pa'y dagiti dadakkel mo? Adda kanupay. Saan ko nga mo ti ayanda? Anya? Apay adi mo amo ti ayanda? Ubing kami pa'y kadagiti kakabsat ko, idi nagsinada. Addan bukod da pamilya. Ladingitak no nasair ko tiriknam. Impalagip ko kat nga rod. Awan anyaman na. Ubingak pa ilaang idi napasamak kita. Iso at timang kanin ti pusok. No kasta, adda kakabsat mo. Adda, puro da lalaki. Upat da. Agmay-may sakla nga babae. Naggigyanan nyo iti pinanawan da kayo. Iti sidong ni lolo ka ni lola mi. Ita, puro barumbadon dagiti lalaki akakabsat ko. Magusto ti panagtrabaho ni Tom. Kanayo na masapa. Nagpartak nga gunggunay. Rumbang laang tamasuswelduan kat nga rod. Ngem na iduma kadagiti nagbali na trabahador ta. Di mo ka di madlaw. Sa bagay, nadlaw ko ba't ket di? Naasidagdapay iti tomboy ani Janet. Isukano tinangalukoy kini Janet tap nagtuloy mo't nga gadal. Isumat lagaya makanayon dang agkuyog arumwar. Pasaray no agritira da, agkuyog dan adwa. Agsipod tamay may sa pagadalan ti sumsumrakan da adwa. Kasla dabay kat madlaw ko na ka ni Janet. Kasla saan mo't una yun alakyan tigaraw na. Anya? Kastamot nga ro tinadlaw ko. Amangan no agayat matan kini Tom. Naistorya ko ti kabibiyag mi. Agistorya ka matay ti kabibiyag ti pamilyam. Awanan ni tatang ko. Nilangan nanang tikad kadwami ije balay. Ulila kagaya man iti ama. Hey, sanak man ngulila. Nang binaybayan na kami mat ti amami. Marigrigat kami. Isu nga imbili ni nanang. Nga ikagumaan mi ti agadal. Tapno makalungaw kami iti biyag. Kasta kumamat ti inaramid ti inami. Saan kumamat abarumbado dagiti kakabsat ko lalaki ita? Ipakitam nga oray pinanawan da ka. Makaaramid ka iti nasayaat para iti masakbayam. Agyamanakan ka, Tom. Dakkel kinaitulong mo kanya. Awan pa'y mo tinaramidak para kan ka. Tingay pa nangalukoy mo kanyak nga gadal. Dakkelan at tulong mo kanyak. Sikamot lang ti makapasaya at iti masakbayam. Babaan, iti panagsalukag kan anos. Agyaman na. Kasi mangbay kay tibiyag ko. Nakargaan yung titrag. Ngam awan pa iti driver. Wan nga rod, boss. Sinapsapa mi tinagkarga. Apay nga awan pa'y. Apay nga eh. At niya nga ta tinapasamak na. Aguray tayo, aging gainton madamdama, boss. Amangan mo adala ang nakataktakan na. Awan kayam. Anda ka di pa'y amam mo, makayat na ti umayag trabaho dito faktorya. Kaya't kung alaan ni ading ko, boss. Agadal mo't lang kuma. Kasla ka di mutlakan ka, nalaingag trabaho. Uwan, boss. Naruam kami itirigat. Manipod awan day di tatang mi. Da kaming ti agtrab-trabaho. Tultulungan mi ni nanang. Ala, ingka nga rod ayaban ti kabsat mo. Tagtrabaho mo't ditoy. Agadal mo't laeng no kayat na ti agadal. Naimbag man tayo may kapimasyar anak ko. Nabayag mo't basita na di ka nagawid. May kawa kami iti kaawan mo. Mailiwak mat kada kayo, nanang. Aganos tayo pa, tapno makaadalak. Makapanak ko mamat ijay. Kumusta mat nga ijay syudad, manong? Nasayaat mat ading ko. Kayat ni boss, may kanumat ni Mike ijay. Tagadal mat akas kanyak. Pumanaw mat ni manong may? Aganos tayo pa, ading ko. Agbaliw mo't lang tibiyag tayo iti masakbayan.
Kayat mo kadi mati mapan ijay syudad, Mike. Ngam ornungam ti daduma aswildom, Isu ti daduma nga aramatem inton agadal ka iti kolehyo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti napalabas inawat ni Mrs. Cruz ni Tom iti paktorya ti Chichirya. Nagamamuda Tom kan ti tomboy ani Janet. Magustuhan ni Mr. Cruz ti kinagagat ni Tom. Dinayaw mat ni Janet ti kinaanos kan kinasat ni Tom nga agadal. Inalokoy nga rod ni Tom ni Janet nga agadal mat. Nagsiningad dagiti dua. Kanayon da nga agkuyog amapan iti pagadalan. Kabayatan na, agsapsapol ni Mr. Cruz iti agtrabaho iti paktoryana. Nagawid nga rod ni Tom. Tapno awisen na ni Mike akabsat na. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan nanang? Mayatkit din umay ni Mike tapno makadalmat. Dandani agkulehyo, agunong iti pagadal na. Kayat mo kadi mati mapan ijay syudad, Mike. Ngam ornungam ti daduma aswildom, Isu ti daduma nga aramatem inton agadal ka iti kolehyo. Ngam asino nga iti kadwayong agtrabaho ijay garden, nanang. Didak pagdanagan. Uray saan ko nga aduan ti imulak. Dakdakkel matlaang ti masapulan yo. No agtrabaho kayo adwa iti paktorya. Ado nga ta, nanang. No agtrabaho kayo, binulan kayong agsweldo. Makaurnong kayo. Ngam ti basit agarden tayo, mabayag sa tayo agapit. Sa bagay. Sige nga, Rod. Agtrabaho akmatan iti pagtrabahuan ni Manong. Itataddan kadwa ni Janet nga agibunag kadagiti karton. Naawan klasem, kumuyo ka iti driver no mapanagideliver iti produkto tayo. Sursurwam meten ti agmaneho. Agbalinak to a driver ti delivery truck, boss? Di mo kadi kayat? Adun ti agorder iti produkto tayo. Iso akasapulan pa iti may sa delivery truck. Kayat ko boss. Sursuruak nga ron ti agmaneho. Patsa ka nataras ka lang nga makasursuro. Tanasaet ka iti anyaman na bahanay. Ikagumaak, boss. Saan ko adadaalan day ta panagtalakyo? Alang nga, Rod. Asidag ti pagideliveran dayta. Iso ako muyog kan. Makasubli kayo, sakbay ti sasarak mo iti pagadalan inton malam. Agyaman ako unay, boss. Gaputaman nakaawat kayo. Nasapa pa'y ipapanta iti pagadalan. Inak pa'y agpapukis. Tatidugan ti buko. May mayat na umatidog ti buok mo. Tanapimpintas ka. Ngam ti kasta akas lapukis ti lalaki. Ha? Napintas ko nang? Saan kit din? Bayamon ti agpapukis. Bagay mo ti atidog a buok. Ang manipod pa'y ubingak. Kastuyin ti buko. Ngam itantabalasang ka. Saan ka di arumbang amabaliwan mat ti buok mo? Bagay ko nga ta. Ang mga nukatawaan dak. Apay kumangay a katawaan da ka. Adukit di ati mangaramkan ka. Sige. Padasak man nga rod ti atidug a buok.
Sino nga taday ta nakapalda, nakatalikod? Payman. Hoy! Sino ka makibibiyang iti kinarton dita, ha? Boss, anda ka di sa bali nga ipaubrayo? Ha? Sika ka di dayta, Janet. Apay, boss, didak ka di nabigbig. Saan matunay anabayag di sa anyo ayo umay dito'y faktorya? Maikawak laang. Sigod ngamin akanayon ka nakapurontong kan nakamaong. Ita, nakapalda ka? Kan, saan pa yun apukis ti lalaki ti pukis mo? Ho, napintas ka ba't gayam? Thank you, boss. Narayda kayo. Nagpintas kayo. Ay, sigudan na napintasak. Ngamsi ka, ita ka lang na napintas. Hindi, guwapo. Boss! Apay ngagmay-may sa kamanen, amapan ije pagadalan nyo? Nagpasyudad da manong ko, auntie. Anya manen tinapananda ije syudad? Agor nung da kano iti pagadalda, auntie. Dayta katay kunak. Parparigatan nyo laeng ti bagiyo. Kabaulan da siguro, auntie. No di da kabaulan, di agawid da. Kita man no anya ti resulta ti kinaambisyo sayo? Saan kano adakas ti agarapaap? Basta awan kano ti aramid adakas, auntie. Ambisyo sa kayo kit di dayta ti amok. Uray, tasaan kami kanomot at dumawdawat kan ka, auntie? Nagbastos ka matan nga ubing? Ha, di ta ka manlangan? Imbag ta nagkita ta dito'y dalan. Apay, di mo ka di isursuro di anak mo itinasaya at asursuro? Apay ka di manang, nasimpot mo ti anak ko. Malaksid lang no aglablabas ti kasasauna. Kasasaw kitay. Ang madikit din tito na dati sa una. Pasensyan amanang. Alabay takasaok to ti anak ko. Rombang laang. Nagtrabaho laang dagiti kakapsat na ijay syudad. Ang kunamatlan asinon. Siya kung ti dumawdawat iti dispensar manang. Kunang no asino ngagsasaw. Immob ubingan. Kasanong tupayan inton dumakal. Amangan no di napay am-ammon da tao. Ha? Anya ka di timbagam ka ni Antim Adina. Kasurun na ka man. Sorry, nanang. Inulit na ngamin nga imbaga nga ambisyosa tayo kano. Anya nga minti imbagam, anak. Mudyak matan nalapdan nga imbaga. Asaan tayo man at dumaldawat kan kwa na? Saan mo nga ulitan nga ibaga ti kastakan kwa na, anak? Unay niya ti ibagbaga na. Saan mo apatulan? Mabalin ka di, anak. Huwan, nanang. Lumikli kaklangan, magsabat kami. Nasakit ngamin ti pa nagsasauna. Baybay amlatan, anak ko. Awan ba't lang ti maganab mo, nusong batam ti madi nga ibagbaga na. Saanin ama ulit, nanang? Nagpaisun sa matay ko nga amangan no agayatan ni Janet kanitom. Manipod ka na yung dangagkuyog. Dakil ang tinagbaliwan ni Janet. Sana na tumbo ititigtignay na. Inaramatan ni Tom, dayjay a Janet. Day tatisan ko nga mo. Basta ti makitkita, kat napasig da iti tunggal maysa. Makita man nga agpaiso ni Ayat. Mapagbaliw na, ultimo tumboy. Di tapayaan mo, nun nitom ti makagapuno apay ang nagbaliw. Awan mo't ngamin makita ka Malaysia no kasdi nga kuy-kuyog da. Ang imposible mo, nga dapay sa bali ang makagapoy, ti panagbalbaliw na. Ang mga no dalaang mo't makagapo, no apay alalaki ti sigo datigtignay na. Ngam kinapudno na, talaga babae tirikna na. Nagpintas kan, Janet. Saan ka di ahusto tay kunak? Abag bagay mo ti atibdog abok. Uray si kamat tom. Nagtar kamat. Sapay ko ma.
Tagtalin at ti panaggayam ta. Aging gadi ta makaturpos. Masigurado ngagtalinaed. Awan pa'y nagayam ko akas kan kay ti kinasayaat kan kinasimpet. Nalabas samot day ta pa ng patirayok mo. Seryoso ak itimbagak, Tom. Kaya't mo kadi, nga ipasyar ka mat ijay na mo abalay mi. No maikariak lakit di nga ipasyar mo ijay balay nyo. Apay kumasaan ka amay kari. Awan pa'y babae nga impasyar ko ijay balay. No dila ang siksika. Pudno ka di day tangay bagam. Amangan kit dimat no may kamanong ak nga ipasyar mo ijay balay nyo. Uray damagam to ni nanang ko. Si kapay lang ti babae. Apadap awak ijay balay. At da ka din relasyon nyo kini Manang Janet, Manong? Awan pa'y ading ko. Saan ko apaayan ti tarigagay ni nanang? Makaturposak pa'y. Madlaw ko ngamin anasingad kayo ni Titunggal Maysa, Manong. Planok pa'y laang ading ko. Ngaminton makaturposak. Isot ti babae, nga rapaap ko. Nasingpet matkit di kan nagagat ni Manang Janet. Awan ti makunakan ko ana. Kaya't kung ipasyar ijay balay. No awan klase. Agpakadak ka ni boss. Masigurado adi na tayo palubusan. No agigiddan tayo atalong agpakada. Sigurado dayta, ading ko. May sublat kan tumat, nga agbakasyon inton sumangpet kami. Nakitam ka di, ti ibagbagakan ka? Saan ka di ahusto, Anya tinakitak ahusto ako naman, ha? Kunam nga agad adal di anak mo. Angam nangisang puhet iti babae. Hinton madamdama, agsikog to di babae. Kat ipaaw-awer danto kan ka ti anak da. Gapo ka di tanangisang pet, kat agasawa dan? Uray saan da pa'y ngagasawa, Kayat mo asawan, agbinbin nantay dalatan? Awan papanan na, no di agsikog to di babae. Adda kadakwada day tamanang. Amo da mo tinasaya at kansaan? Iso nga rod nga iparparupakken ka, asaan na mapasamak ti arapaap mo, makaadal danto. Anya pa'y nga no di kasta. Sa anak mo't nagkurang anang bangbaga kadakwada. Kat, mamatikan nga agpaiso ti ibagbagak, Ay, kunak tumutkan ka. Awan pa'y imbagak, asaan apim mayso. Imbag ta si kamat ti simbublat anagawid anak. Si kamat ti pagdamagak. Pudno ka di ti atap ni Antiyo nga da relasyon damanong mo kan ti babae nga impasyar na ditoy. Awan pa'y ita, Nanang. Ngam plano ni Manong Arman, inton makaturpos dan iti panagadal da. Day ta ti imbagak ka ni Antiyo. Ngam ipilit na ti atap na. So binaybayak. Mamati ak iti imbaga ni Manong mo agayam na ti babae. Agpadadaan na singpet, Nanang. Kaya't dati makaturpos iti panagadal da. Anya ka di mo ti alalaan ti babae nga kurso. Agpadada mga alay ti kinapulis. Ngam amo yun, Nanang. Sigud atumboy gayam da di babae. Ngam nagbaliw gapo kini Manong. Kaawatan nga agayat mat nga rod ka ni Manong mo no kasta. Nagbiit ipanaglabas ti aldaw. Dandani kayon makaturpos iti kinapulis. At ako may rekomendayo apadayo anasing patatrabahador dito asumukat to kada kayo. At dading ko abalasang, boss. Nalaing mat day dyan ang trabaho. Sige. Nulakat takaslakad na kayo kinimay ka nagagat. Kayat ko. Un, boss. Kaslaisun to ti kasukat ko na makaturpusak. Kaskada kami kan ni Mike. Agadal ko mamatlaang. Sige, basta nagagatlakit di. Tsakamin kaya ti sadot. May pasigurado, boss. Uray babae day jay,
Taalis tumot nga agtrabaho. Kano nga rod nga umay day takabsat mo? Umadanin ti bakasyon kan panagturpos mi ni Janet, boss. Umay tumot ten apaman nga agbakasyon kami. Anya ti kunam, mapanmat ni Josie ijay syudad. Agturpos namin ng damanong, nanang. Sayang met, no sa bali ti sumukat ng agtrabaho ijay. Kabailan nga ta ni ading mo ti agtrabaho, kabayatan nga agadan. Adda kami pa'y mat kini Manong nga kadwana ijay. No agpulis to ni Manong, di adda pa'y lang matakadwana, nanang. Saan mo nga ron abaybay anti ading yu ijay O nanang, apay ko mga baybayak ngay. Ay, sapay ko mata makaturpos kayo amin. Dandanin makaturpos ni Manong, nanang. Sakto matan ti sumaruno. Maragsakan ak unay, tamalpas matlaangan ni Tom. May santon a pulis. O nanang, mas daw tulakit di jay sana mamati nga agad adal ni Manong. Bay amlat tadagiti tao, akanayon nga awan pa nagtalag na itipada na a tao. Wan matkit di nanang. Ti kunada, isuda lang tinalaing. Ne. Apay, anak ka pulis ka iti kastaunay. Papanam. Itangamin ti panagturpos ti anak ko akas pulis. Inakmamat imarcha ti anak ko. Anya? Pulis? Kunam? Di nakmanrabakan, sika? Pudno ti bagbagak. Agid dandang agturpos iti gayem na babae nga impasyar na ididitoy. Saan nga asawa day jay? Tagpadadang agad adal. Aggayem dalaeng. Na, pudno ka diti ibagbagana. Nga agturpos a pulis. Ti anak na. Sige manang panawan ka pa'y dito'y dalan. Inak agpagradwar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, insurot mo't nitom ni Mike ije Factoria, tapno makaurnong iti pagadal na. Kabayatan na, nadlaw mat da Mr. kan Mrs. Cruz, ti dakkal ang nagbaliwan, ti kinatomboy ni Janet. Inatapda, nga inlab da ito'y kan ni Tom. Iti may sangal daw, nga impasyar ni Tom ni Janet ijay balayda. Ad-adda ti pananglais ni Dina, iti pamilya ni Tom. Tasaan amamati, ang nakaturpos ni Tom. Naglabas pa iti aldaw, nadanon ti panagturpos da Tom kan Janet. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pudno ti ibagbagak. Agid dandang agturpos iti gayem na babae nga impasyar na ijabalay. Sana nga asawa day jay, tagpadada nga agad adal. Aggayem dalaeng. Pudno ka di. Ti ibagbagana nga agturpos a pulis. Ti anak na. Sige pa'y manang, panawan kan dito'y dalan. Inak agpagradwar. Saan ka di amang rabrabak laeng? Ne, apay kumaamang rabak ka. Rumbang ka di nga irabak pa'y dayta. Sige, tama nga numaladawak iti pakaangayan ti graduation ti anak ko. Sinalbag. Nagpintas ti kawas na. Agpaggraduar nga ta nga agpaiso. Addan anak na a pulis.
Apay ngay nga agmay-may sa. Intasabtan ni nanang iji paradaan ti Jeep, Manong May. Winading ko. Agkukuyog to ang mapan iti pakaangayan ti graduation ni Manong. Sigurado ang managsaka ni nanang ang mangimarcha ka ni Manong. Umunapay lang da ito abaligi ni Nanang. Sumarunutan tumat. Mabayag pa'y kanyak, Manong. Sika, katdandanigan agenrol iti kolehiyo. Basta tuladen ta ni Manong. Masapol nga aglepas tayo amin. Akas arapap ni Nanang para kada tayo. Iso alala ingagmat, Manong. Arapap ni Nanang. Ngamda tayo matlang ti agnumar. Para itinasaya ta masakbayan tayo. Pagbagay yung matay tabado yun, nanang. Masapol anapintasak mat ay ti graduation ti kabsatyaw. Naragsakak una ay tagraduaron ti kabsatyaw. Uray da kami, nanang. Naragsak tayo amin. Andan polis a kapamilya tayo. Anya nga tamo ti makuna ni Auntie Dina no maama ng agturpos ni Manong. Nagsabat kami ijay dalan itay. Dinamag na no papana. Impagayo ka di nga agturposan ni Manong Tom? Imbaga, ngam kaslasaan amamati. Pinanawak latan ijay dalan tabangan no maladawak. No awan adagos tilugan. Kuna ni Manong Mike, ag-blow out tayon to kano. Kat ayaban tayo ni Auntie Dina. Wen, tatlo di na atapan nga agbalbalog ni Manong mo dito yung syudad. Kablaawan ka, anak ko. Gapo iti kinasaet mo, may sakanton a pulis. Congratulations, Manong Tom. Congratulations iti ka barbaro a pulis. Agsaludo akman, Sir Pulis. Tom. Tanagsaludong agpaiso. Agyaman ak unay kada kayo, Agyaman tayo iti apo. Tanasalon at tayo akanayon. Uray pirmi, ti kinapanglaw tayo. Oray na panglaw ti tao, no lakat na salunat. Dakkelan a pagyamanan iti apo. Ayan ka din ni Manang Janet, Manong. Kablaawan tayo Dayjay. Dayjay ti kapamilya na. Madlaw ang naragsak ka. Di daing pagarop, amaysan a pulis ni Janet. Ay, imbaga na kanya. Ano saan kayo kano nakita? Saan kano nagtuloy nagadal? Inalukoy ko ngamin nga agadal mat. Ni, adaytan. Umay dito yan. Kablawan ka to. Tenagyaman ako unay kan ka. No saan ta nagkita? Ang mga noawan da ito'y abalikik. Bukod mo abaligi dayta, Janet. No saan ka nagsalukag? Saan ka nagbaligi? Congratulations, Janet. Babang iti pa nangalukoy mo kanya. Iso ang nagtuloy ang anagadal. Awan iti plano nga agadal. Itatagpadatan ang nagturpos. Andan to ipudnukan ka. No anyaman day tang ipudnom. Si dada anak adungag. Basta si ka. Agyaman ak unay kan ka, Katsapay ko ma. Tasan tangagin na dayo, iti master kan na trabaho. Maragsa ka na, tanakapasa ka iti board exam anak ko. Naan-anayan ti kinapulis mo. At dapayan pagtrabawan mi ni Janet, nanang. Nairan na nga agkasapulan da iti nagaplayan mi. Naswerte kayo nga rudno kasta anak ko. Saanan nga di faktorya ti pagtrabahuan nyo, Manong? Da kami matan kini Josie ti sumukat kada kayo ijay. Lalaingan niyo ti agtrabaho ijay, Tapno di na kayo ikatan ni Mrs. Cruz. Istrikto da ijay. Wan Manong, agtrabaho ak matitibigat, agadalak iti malam. Uray para bunagak idi iti karton. Nakatulong mat kanyak, tapno makaturpusak. Uray kasano ti kinababati trabaho. Dumteng ti panakay talo, babaan iti gagat ken anos. Ag-blow out tayo, sakbay amapan agtrabaho ni Tom kas pulis. Pag-blow out ka din ni Manong, ti pinadakkel mo ababoy, nanang? Talaga nga insangrat ko dayta para iti panagturpos ti kabsatyo.
Asino ka diti kang runaan ang maawis, nanang? Adda ka ni Manong yu dayta Ngamti kang runaan nga awis kat ni Manang Dina. Ha? Kunak no saan yun nga awisan? Takanayon na tayo at agibasitan, nanang. Awan ka no ti pag-aadalmi, tanapanglaw tayo. Nalipatam ka din ti bilin, ano barsaken da ka iti bato, kat barsaken mat iti tinapay. Uray kas jay ti aramid na, pakitaan tayo latta iti nasayaat. Naglaingan ngay, no tinapay ti ibarsak ko, nanang. No ngay natamaanak iti bato nga imbarsak na. Basta saan atutupan ti tao amad iti aramid na. Kasta tinasaya at atao, anak ko. Nagagatmutla ka di dagiti kakabsat ni Tom. Wen, awan ti makuna kadakwada. Masapa damat asumrak iti paktorya. Nayunak sa ti oras sa panagtrabaho da iti paktorya. Nayunam kadimat ti sweldo da? Apay ko man nayunak. Kat saan mo't anak kaadal ti kabsat na? No saan ang nagtrabaho iti paktorya? Nalipatam samet a sweldo na ti inaramat na anagadal. Sana sika at inang paadal kenkwana. Nagsweldo ka di. No saan ang nagtaod iti paktorya ti kwartana? Nagbanugan na ti kwartana ako nam. Saan mo abasta inted? Aguray ka man. Apay aya nga isakit mo day tao. Ibagbagak lang ti pudno. Itaman pa'y anakaumay ka diti balay, sika, Josie? Umay kayo kumaawisan, auntie. Adda blowout ni Manong Tom. Iparupam ka di kanyak nga adda pulis akabsat mo? Auntie, napatig ka ka ni nanang. Iso asi ka kano ti kapatgan nga awisan na. Nga ta? Saan ka di akayat na lang nga ipasikat kanyak ang nakapagturpusan ti anak na? Awan matikas ta nga imbaga na, auntie. Amok pa yan. Ang adda importante apapanak inton madamdama. Ay, kasta ka di, auntie. Dumagas kayo. Sakbay amapan kayo iti papanan nyo. Magitan to no makadagasak. Sige nga rod, auntie. Umuna ako na. Kat sumaruno kayong ton. Kasla kayat ko timapan. Mauna anak mat itibait. Linais ko ngamin ida. Umapalaksamot nga addan na paggraduar ng anak na. Idinto ta siya kat awan. Apay asaan mo akadwa ni Antim, anak? Ada ka nung importante ang papanan na, nanang. Unay lakit din ni Manang Dina. Anya nga'y importante apapanan na. Apay ngamin akasla na pudo ti dara ni Auntie Dina kada tayo. Saan ko nga mo, anak ko? Gamawang mati madingar aramidan tayo kankwana. Dayta nga ro ti bakas dawak, nanang. Dumteng to ti panawen, amayat ti panakilangan na, no kanayon anasaya at ipakita tayo kankwana. Nga ta, nanang. Dayta ti maawatak kankwana, anak. Awan ti anak na anak katurpos. Idinto ta nalawlaw at isanikwada ngamda tayo. Anya nga'y kumati pa kainaigam ijay, nanang. Di na siguro maklon. Ngamin, marigrigat tayo nga misudan. Napanan ni Manong ijay syudad. Tamang rugin nga agtrabaho kas pulis. Ing kami matan kini Josie ijay syudad, nanang. Sige, anak ko. Lalaingan yo. Tapno makaadal kayo mat akas ka ni Manong yo. Nanang, uray sang kay bagada na panglaw tayo. Ikagumaan mi ti agadal. Uray awan sa nikwa tayo, anak ko. Gagatlaeng ti puunan tayo. Kalpasan ti sumagmamano atawan. May sakto mata na maestro. Daita ti karkararag ko, anak. Ti makalpas kayo amin. Ulitak, nanang. Ikagumaan mi aton uyen ti arapap tayo. Anya ka di mati kayat ti adim akurso, anak. Damagin yun tukin ko, nanang.
Saan pa'y kano ngamin ang nakapagdesisyon, dinamag ko. Nakastrek ka din ni Manong mo, kas pulis. Wan, boss. Duwada ka ni Manang Janet. Maragsa ka para kadagi jay adwa. Masigurado nga danto na ununag pa ya relasyon da. Nalambit, sir. Pudno ka di atomboy ni Manang Janet, idi, boss? Puno da ita. Ngam nabilag ni Ayat, tamapalok nang na tinatangka na puso. Kasta tinapasama kini Janet. Diyo ko na anatangkan ti poso ni Manang Janet, sir. Kasla-kasta na, talakyan kat nga rodidi. Mamati adakkel ti maaramidan ti ayat iti tao. Numaminsan, depende dayta iti agayat. Ada tumboy nga agayat iti pada na babae, uray saan kumarumbeng. Adamat lalaki nga agayat iti bakla. Saan ka di, boss? Madamot daddu maalalaki, nga agayat iti bakla, gapo iti material abanag, wano gapo iti kwarta. Kastama tinangag ko. Pudno nga ta. Nadlaw ko asurot-surutan na katimay sa atumboy di pagadalan na. Iti ka ano man, saan nakapailawan iti may sa atomboy mano. Rumbang lang nga din ko, sa maysa, ubing kapay. Makauray ni Ayat. Wen mano, saan na bali? Tawan pa'y matimbaga di tumboy kanya. No adaman ibaga na kan kaasa na rumbang, likli ka mon. Ay, wan gayan. Nakapagdesisyon ka ka din? No anyan to akurso ti alaem? Wen mano, kaya't ko tigbalin anis. Ay, kunak no kaslakan niya ka man nursuro. Addan to nga rod na sa kabsat ko. Sapay ko ma, manong. Agbati ka dito opisina. Tadda ka no surutan mi ang managdakdakas. Anya ka diti kaso ti managdakdakas. Adda ka nun hinuldap-dabas. Imawag ti driver dito'y presinto. Apaman ang nakaruwar dagiti holdapar. Nagturuan da ka no. Nakalugan day ti gate away-car. Ngam naala ti driver ti plate number na. Sige, agan-anad kayo Managdakdakas ti kalaban nyo. Ikararag mo, ng awan dakas ang mapasamak kada kaming agkakadwa. Wantong, mapan kayo ka din. Wan, inyawag ko kadagiti daddo maapresinto. Takitaan da amin nga aglabas alugan. Apay nga takalaat ang nagtimbayo ti barongkong ko. Hanya ka diti kayat asawan da ito'y. Awan mati sakit ko iti puso. Adda ka di kayat asawan da ito'y. Hello? Asino ka di daytoy? Kumusta tinapanan nyo? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napaltugan nitong kunang? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy teserya tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, adda apal ang narik na ni Dina, ngam di na impadlaw, idi imbaga ti kabsat na nga agturposan iti kinapulis ni Tom. Naragsak ti pamilya da Tom, gapu iti baligida,
Nag-blow out da nga rod. Inawis da ni Dina, ngam nagpambar, kat saan adim maray. Iti may sangal daw, nagresponde da Tom, gaputa adda tinang hold up, iti may sa abas. Papagayam, denggan tituloy te seryeta iti alawas ana pauluan. Arapaa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hello? Sino ka di daytoy? Kumusta tinapanan nyo? Ha? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napaltugan nitong kunang? Saan? Masapol nga awagak dagiti kakabsat nitong. Mapan kami iti ospital lumalpas ti trabaho. Diyos ko, sapay ko matawan da kasama pasama kinito. Ilisim ko mga po iti anyaman na pagpagatan na. Di mo ko mabaybayan ti lalaki anang tadragsak iti biyag ko. Hello, Manang. Si kakadi na ito'y Manang Janet. Juan Josie, mapantayo iti ospital apaman amalpas ti opisina. Diyak makapanaw ita, tasyak lang ti adda diti presinto. Apay ka di, Manang. Anya ka di tinapasama. Napaltugan ka no ni Manong niyo. Anya? Apay ang napaltugan. Asino tinang paltog? Napanda nagresponde ti may sa apas ana hold up. Ikat, kasano ita ni Manong? Diyak pa yan mo. Diyak pa nakita. Inyawag dala ang kanyak na impanda iti ospital. Sige, tay baga ka ni Manong Mike. Tagpakada kami ka ni boss. Taumay kami. Manong Mike, hinta ka no iti ospital. Ha? Apay, anya ti aramiden tayo di ospital. Impanda ka no iti ni Manong Tom. Napaltugan. Ha? Napaltugan ni Manong Tom? Inyawag ni Manang Janet kanyak. Ada ka no hold upper a kinamat da. Sas, delikado nga rin kasta. Intagpakada kini boss ta mapantay di ospital. Kasano nga ta ni Manong? Anya ka nga ospital tinang ipanandakan ko ana. Diyak matan dinamag ta natarantag. Awagak ni Manang Janet tadamagak. Oh, apay nagkuyog kayo nga imay ditoy. Saan ka di arumbang adda kayo iti ayan ti trabaho yo? Agpakada kami kuma boss. Mapan kami di ospital. Apay kumamapan kayo di ospital kat nagsalun at kayo mat. Intaray da ni Manong Tom di ospital. Napaltugan ka no. Doktor ka nurse kayo kadi, tada kayo ti kasapulan da ijay. Mapan kayong tua, inton malpas ti trabaho yo. Madanagan kami ngaminan boss. Kaya't may amakita no kasanon ti kasasaad ni Manong. Nurse kan doktor ti kasapulan na, saan kat ada kayo? In kayo kit din iti trabaho yo. Mapan kayong to, numalpas ti oras ti trabaho. Nakita ka naggapodag iti agkabsat dito eh. Apay akaslag parparikot da. Agpakpakada dakit din, kat saan pa'y mat nga oras ti panagaawid. Ha, naglalaingan danlay. Apay nga agpakpakada da. Napaltugan ka nun ni Tom, aday di ospital. Anya? Apay ang napaltugan. Diyan ka mo saan ko na dinamag? Imbaon ko lat taidama pa nagtrabaho. Ay, awan lakat konsiderasyon mon. Pinalubusam ko maida. Saan mo't nga isudat imang taming, katimat doktor? Bimma to atalagan ti pusom. Kasanuno at dadagas ang mapasama kinitom, saan da na makasarita piman jay tao? Palubusan kayo ang masapa itarumwar. In kayo ni Hospital, Josie. Padamagan dakto no kasanun ni Tom. Agyaman kami unay, boss. Inakibaga ka ni Manong Mike. Tamapan kami ni hospital. Sige, katsapay lakuma. Tawan dakas ang napasama kini Manong yo. Agyaman nakmanin, boss. Madanagan kami unay ka ni Manong Tom. Ala, inkanayaban ni Mike, tamapan kayon. Sige nga, Rod. Dumagas kami pa iti ayan ni Manang Janet, boss. Mbala, kayon. Nasapa kayo mat nga imay. Nasapa ka diti panagawid yun.
Itay kami pa'y kuma. Ngam di na kang pinalubusan ni madam. Imbagkit di ata ni sir. Kat pinalubusan na kami manang. Talaga aman nakaawat ni sir. Ngam ni madam, saan? Kuripot pa'y ni madam. Intayo ka din di ospital manang. Sige, tagpakadaak pa'y iti kadwami nga adda diti presinto. Ibagak amapan ko kita ang ti kadwami iti ospital. Palubusan da ka di manang. Masigurado ka, takadwami matin nakitaan sa anak mat nga agawin. Alang Rodan, urayan da ka manang. Kabagis, apay akas lang madanagan kan agdardaras ka amag na. Kung amin manang, adda ka no iti ospital ni Tom, isutin diawag dagiti ubing. Adda ka di cellphone mon, kabagis. Ti amok katawan cellphone nyo. Adamat inted dagiti kakaan na kama cellphone ko. Agmay-may sak ngamin iti balay mi. Isu akanayon dak nga i-video call. Ay, kasta ka di. Ay, amom nga rodan, nga aramatan ti cellphone. Ay, uwan ama nang, nalakalaang matasuruan. Sige, tamapanak pa'y. Anya nga tati sakit ni Tom. Ay, adda pa'y gaya man cellphone na. Di na amo idi nga aramatan ti cellphone. Ay, agbaliw sakit din ti biyag ti kabagis ko. Saan ko nga ipadlaw nga adda apal ko kenkwana? Imbaga ti adda dito'y information nga addan iti ward nito. Ala, mapantayon ijay. Kunaklakit din o di ICU ti ayan na. Ngamda imbag ta saan? Kat ijay ward. Uray siya nga ron. Kunaklakit din no grabe. Lino kunak ti kadwami a pulis. Kunana delikado ka no. Pinagdanag na tayo deta a pulis ah. Inton kon madanog ko dahi a pulis. Nalakala ko mati dumanog. Danogam ti lalaki a pulis, manang? Numabalin la ko maa. O sige, intayon iti ayan na. Imbag man ta nakaumay kayo atalo, kat oras pa iti trabaho. Kunaklakit din no pudno ti imbaga ti kadwata. Agrabe ka kan. Patpatsyamot day di asidro. Langsot day jay. Di tamat sakan ti ayan ti benda manong. Isu ti pinaltugan ti awanan bain. Ngam napaltugak mo ti tiyan na. Adda di ta ICU. Bambantayan ti pulis. Imbag man, tasan asika ti adda di ta ICU manong. Nakigtutak idi nakitak nga da pulis ijay. Kunak no si ti bambantayan da iti ICU. Danag yu lakit din aya. Adda yu pa iti bito ka ti tama ka. Isungawan pagdanagan yu. Kunaklakit din no, grabe tinapasamakan kan anak ko. Unay kayo lakit din aya. Pero ti danag yu. Hasino kumangay ti saan nga agdanag? Sa ula ang anapaltugan kan kat makapadanagan. Tapno manayunan ti pamilya tayo. Kaya't yu kadi ang mga asawa ko, nanang. Apay kumasyak ti damagam ngay. Saan ba't asyak ti makiasawa? Damagat laang mapalubusan dak. Apay kumangay nga iparit ko ti pagragsakam. Adamat ten trabahom. Asino ka di ti babae, anak? Armag pailaang nanang. Saan ko pa'y ngamin nga inaram? Mga sawa ako ngam awan pa'y matgayam inaram mo. Masiguradom ka day akayat na ka ti babae nga armam. Kumusta ti kabsat yo? Saan magayam agrabe, boss? Saka tinatamaan. Lasaglaang. Awan tinatamaan ato lang. Nasaya at met. Tasana grabe ti pan nakapaltog ti kabsat yo. Awan kayam. Agayan ayat da ka din kini Janet? Saan sapay mat, boss? Ngam saan ni nga mo, nulimod kit di ti relasyon da. Apay ko mga ilimod da. Awan mat ti tumubngar no kas pangarigan. Awan mati amok, boss. Diyak lang amo ati kabagyan ni Manang Janet.
Ti amok ket addan relasyon da ide, tanasinged da iti tunggal maysa. Ni Tom tinamagbaliw iti kinatao ni Janet. Urayan tayo ti sumaron no akabanata. Boss! Mabalin mo ka nun ti agawid ko na ti doktor. Kasta ka di, nanang. Agyanak pa ilang injay balay, iti sumagmamanong aldaw. Wen tapno aginanaka pa'y. Agpaimbag ka analaeng. Saan mata delikado da ito sugat ko, nanang? Mabiit ang maimbagan da ito eh. Masapul at ang gadam dayta anak ko. Agsubli ka lang iti trabaho no naimbagang kan. Matong paltibilin ti Reyna, nanang. Nasaya at mat, tapno daras ka maimbagan, pulis a pinaltugan ti managdakdakas. Sapay ko ma, tasaan amatay tinapaltugak. Nanang, kaya't ko amabalod lang, saan amatay? Maimbagan siguro, anak. Tauray kasano ti kinadakas ti may sa tao. Ikan iti gundaway ngagbalbaliw. O nanang, napilitan naklangan ang paltugkan ko ana, ta pinaltugan nak. Ngam, saan nga iti ulo ti pinaltugak? Diyay nam na maag, asaan na nga ipatay? Apa yan? Adamot saklay mo amagmag na dito'y dalan. Nadisgrasya, anti. Nagresponde kami iti may sa abos an hold up. Inabak na ka ti hold-upper? Sika tinapaltugan? Kasta ka di? Napaltugak ti hold upper, anti. Adda ito ospital, ngam bambantayan dagiti pulis. Amangan numapan ilibas dagiti kakadwana. Ay, pagmadyan na ti kasta at trabahom. Ay, may mayat langan ti mannalon. Tawan pagdandanagan. Ngam kasapulan tayo mo't dagiti pulis, anti. Addamang tiliw, no addaman nagdakdakas. Ay, Jack lakit di kayat apagbalinan a pulis dagiti anak ko. Ay, amangan no saan lang asa ka ti mapaltugan. Nuulong ay, di pa'y kat maunat. No kasta amin nakapanunutan ti tao. Kasanon, no madudag iti managdakdakas. Tawan mang tiliw kadakwada, anti. Amang no patida kayo, kat ulian ti agtatakaw. Naimbagan ka din tasakam, taimay kan dito'y presinto. Medyo mayaten. Ngam, adda sa balian na sakit ko. Tiiliw ko kan ka. Diyak madaaran. Di nakman rabakan, tamangan no mamati akan ka. Rumbang na mamati ka. Taday tatipod no. Ala, mamati ako no day tati ko nam. Talaga ka di, amayaten day tasakam. Naan-anay ti panagimbag na. Nulakat song batan na kon. Ah? Anya ka di ti kayat mga isungbat ko kan. Agwan ka matan Janet. Napudno unay ti panagayat ko kan ka. Amumat, anaso di ti panagayat ko kan ka. Tom, ikan na kumapa iti panawan amang tingiting itiriknat. Di na kumamot ng parigatan, Janet. Please. Sinong batan nga ta ni Manang Janet ni Manong Tom? Napanda nag-date. Masigurado asong batan na. Tanaragsak damat ngagkatkadwak ni Manong. Kan nagsangit pa, idi napaltugan ni Manong. Sa bagay. Masigurado ngagkatunusan da. Tagpada damat anasingpet. Nabayagdan nga gayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Masigurado ngagkatuluyan dan to. Ket mapadasan tanto ti agabay ading. Si Kamat Manong. Abay adagos. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo,
ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.